Dotna dang om pak kei leh tu zo lai ding maw guai, Zoom tut haksa i ciang. Khat om lai sia, kingah tam. Laimal gawm dan hi sia. A lui a thak ci bang, a lui Manglai le mal khat mate. Khat vei ciang, khat vei ciang a lui e, tua te lui L U I, tua man hi in a hiang. A lui cin gawm leng zong, gawm khial luat om ding hiam mate lai, a thak kuang lo zawn a. Gawm lai, gawm dan. Tua khite lo in ci khawngte. L O lo I N in, mal khat a one word dan a kikhin. Tua takin a vowel nih kithuah dan suak ei ciang a hyphen khan leng en lawm zaw lo ding hiam ci khat. Tua ciang, a tawpna u hi ci pawl bang pen U H mah tawh u sak leng ai lawm zaw tam, ai kei leh pawlkhat bel U H I hi, u hi maw. Sim hak bel sim hak tuan lo sa. U H U H I hi, yi dawh man, phat dawh tan a cih dan khat in maw. Tua teng ang dong nuam hi ngei sia. Aw, lungdam ei sia Mang. Thu li khawng mate. Nam li khawng. A nunglam pan leh pai kik pak leng. U hi. U hi pen, kei kigen pak leng. Ka gawm hi, nung deuh a gawm in a, tun na hal kik ing e. Na hal kik in a, a tung mahmah gen pak leng maw. In a, a hang pen, a nung thu om kei, om kei cin in a, u hi hi in a, i vekpi a i theihsa mah hi in a, sim hak lo. U pen, a gei a hi tawh kigawm lel leh, hoih lo ding hiam ka cih pen sawt pek mah e maw. Hi tawh kisai zaw a taktak a. Hi ending, sentence ending hi pen ama i function, ama i kizatna a tuampi khat om e, ei Zolai a maw. Hi a khiatna bang hi lian hiam tawh gen a phial mawk khat hi na. A tang din loh phamawhte tang din hen la. A i theih laite a gei a te tawh kigawm lel le zong ci nop hun om. Pai ciang nidang pek panga pen a hi hi bang ken gawm ngei e. A hi hi. A thuma gawm. Ahi na, den a i cih dan mah, i laih manin a bang phatuam cih khat lungsim ah tua zong la om e maw. Nang cia i minam sung kipat ding thupi mahmah zel ahih ciang a. Tua ciang Khup Topa i te leh, Reverend Doctor Kam Khup Thang i te leh, a ground khauh mahmah le bel thu khat maw. In, tua dan om lo tuan lo na i mit a khua i sak zawk dong cih bang pong lel, i cia tua ciang tua la, hamsa pen, laih taksa lo ka hih ciang a. In, a hi hi ci kik. Khat veivei ciang, a tang din sak in a, hi hi, om leuleu. Tua zong hi tawh kisai ka lungbuai man ahi ve, hi hi pen a khiatna taktak bang hi mawk a le, define lian dih leng bang hi mawk hiam cih kha ka lungsim om leh ciang, hi hi ci. A sawtsawtte a hi hi mah tung kik e. Tua ciang u hi leuleu tak ciang a, zong gawm leng cin, Lai Siangtho bang a na gawm khin e. Tua ciang a ngaihsun sun siate tawh zong kikum kum in a. Gawmhuai ahihna bang teng cih deih tak a i leh kan kik ciang a om lo lo. Kihal le bang teng sia, gawm leng bang teng hoih cih cia, a khauh luam lo e. Hoihsak zawk na ciang hi le laih ciang a hal kik, hal kik khin maw. In tua nang nong dot u hi a H khat a phiat om e maw. U hi. Ahi na tua ahi na sia Mang gen pen. Tua pen bang vai hiam cih leh H vai. H i pau a H tam lua. I laigelhna H tam lua cih khat thumuhna khat hong om e. I siapi, ei tunglam thamate na. Tua khit tak ciang a, ahi hangin i cih zong pen, ahi cih teltak sang, ahi hang pau leng ahi hangin cih, ahi ci tektek lo te, H khat la khia lel leng, ahi hangin maw. Tua le phatuam, tua khit tak ciang a, le a zong pen, H la khia lel leng, tua le phatuam cih teng tawh, H tam lua cih vai pan a, tua i a meizom khat hi in u hi maw. In kei bang lai taktak laipi taktak i at nading ah i kipat theih ding thupi sa ka hih ciang a u hi cia ka gawmsa pen a hal kik e. Khup Topa le Sia Kam Khup Thang zat zui kik. In na piangthak ci ding maw, ka mun lui tapa taimang a pa kiang tung kik ci ding maw khat na hi ngei tua vai a maw. In tua khit ciangin a, a lui a thak pen a, a pen ei pau ah tua zong a nam tuampi khat maw. Tam lo mahmah e. A bebek, a bebek in a i pau a tua a kia i lo, laimal gawmte zong kammal dangte an leu ciang a ei tam peuhmah e. Tua ciang literacy bang a linguist te na minam khat i lai a phuahsak dingte a tangthu kan in a ci tua lak ah a tam pen den ei minam ci tawmte pen i pau a tam pen ci na. Tua hang a, Khup Topa zong phuahsakte vai a dah pa khawng maw, dah pa a bebek tam ahi ve. In ka pa ha a na, na a sa cihte pawl maw, in a tam mahmah e. Hi na tua lak ah tua a zatna tampi lak ah tua a pa ma mal ma amah kia tang din khat a kizang pen A khiatna lian a gen hak. Hi a kitel khat bel om, pronoun a kizang khat om maw. Thangpu a dah mahmah hi, bangci leng pen a, tua takah a in a Thangpu tanga ding maw. Ai ciang tua pen pronoun kici thei. A yang puan a san khat silh hi ci mawk leng pen tua a san tua a in a bang kawk mawk hiam maw cih a om tak ciang a, i siapite pawlkhat hong lungbuai zelzel in a, hong gawm zelzel uh e. Hong gawm zel, hal zel uh in a, en gige leng a lai at teu maw, hal zel gawm zel in a, tua lakah gawm ding hi a ci tantan Kawlpi pan Sia Lang Khan Khai om in tun gawm tangtang maw aman in, a gawmte la mawhsak thiam lo in a, Khup Topa le Sia Kam Khua Dang in bel na hal maw, na hal in a, a na hal ci hang tua lakah nih exception maw, a hih hangin, a hih manin cihte ah tua a le hih pen gawm maw, a hih hangin. Hi tua kizomte ah suak ve, a hi hi cihte ah maw, tua takah e tang din lo, hi tua kigawm maw, a hih hangin, a hih manin. Tua khit takteh mah, amah, amah, amah in i cihte maw, a le mah tua gawm maw, e veve, amah. Aina kitel hi a tua pen amah, tate ama a ding cihte pawl maw, amah pan hong pai, ama, ama, tate amau, amau cih zong pen amah uh, amah i plural hi na, amau cihte, tuate ah e tawh gawm. Tua lo sia, e pen, ya, i pupite gel cin ina, ya, sia Khup sia bang cik a zen, Khup Topa le Sia Kam Khua Dang ina, amau na tang din sak ina. A tang din lam dinga ka kingaihsut teh, ka defense nang khat ka muh pen bang hiam cih leh, e ina, Kawlte a thupi uh a cih, modify ci ding maw bang, a thupi suahna khat lak hi ci khat pen ka muh khat om ahi ve. Gentehna a, a san bang i cih leh, that which is red maw, san mawkmawk hi bek lo, van khat om in tua a san maw, that, the thing, the thing ai kei leh that i ci zel, i ci lel zo, that which is red, that which is big, that which is small maw. Tua i gen nop pen i thupina bunsak cih khat ka lungsim ah om e. Philo vai, Philo kammal tua dan tampi tak om e maw. Ina, tua i cianga hih pen a tang din saite, tang din sak suak leng kingah hi ka cih a khat om e maw. In, a pronoun pen a tang din sa hi lel cin, ka cih a Thangpu a nuam mahmah hi cihte ah tua a pen Thangpu a genna cin, tua lote ah puan a san khat, mi a gol mahmah khat, ci zong maw, a hoih mahmah khat cih khawng hi pan, tuate ah pen, e pen tang din sak leng a hang i gen theih nang om mawh lo sa in tua nam khat. Tua khit leh gawm leng, gawm leng baih tuak napi in tua leh shorten form a tom a la di leh a vekpi a e hi mawk ve maw tua cih khat ka lungsim ah om e. Gentehna a san pen S tawh tom lak ding, a eng pen E tawh tom lak ding maw, a vom pen V tawh tom lak ding bang hi leng, SEV, san, eng, vom. A san, a eng, a vom khempeuh en, a san la E tawh gawm ding, a eng la E tawh gawm ding, a vom la E tawh gawm ding, a patna vekpi a E hi mawk lo ding hiam, a gol, a neu, a lian, a vekpi a maw, a gol bai le G tawh en kipansak thei maw. In tua khat zong om sang e. Tua hi cianga tua E le a gei a pen gawm ni, a khiatna tang om, a khiatna tuam om kei e, gawm ni ci hi lehang gawm loh ding khat zong om lo, vekpi a kigawm ding hi au zen e. Tua pen hoih i sak zong le thu khat i bilbel ven sin. Kei bang tu ciangciang kai ciatte i lungsim thu pong bel i la sam in maw, subjective hoih sa zo lo e. Tua khat kei dinmun hi pong lelei maw. Tua hi cianga a masa a na tang din sa ahih teh, tang din ding lama ka kingaihsut ciang zong, tang koih dia ka kingaihsut ciang zong, ka defense nang, ka gen nang khat om mawkmawk bilbel ahih teh, that which is good, that which is great cih dana maw. In, ai cia kei bang tu dong mah tang din sak ding lam kipsuak phot lai ngei tu ciangciang maw, ciangciang bel thei lo. Tua khit ciangin a lo in pen kong dawn te sau lo kha pahpah in a tom dawn ta mai ni ngei. Lo hyphen IN, lo hyphen in, in zang i ngei ci mai ni maw. Ka zatna hang gen leng sau lo mahmah zel ding ahih teh. In, lo in maw. Tua LO-IN maw. Tua in zang ing e. Zat huai sa ing e. Ci dih lo dia kithapiakna maw. Sia Mang, ken hong dong lai ni. Lo in pen, ka etna khempeuh lo in pen hyphen kikhan lo e maw khat. Tate ka pintit laibu ah uh hi vive zang ka hih ciang a, tun bang a khen kik dih hi leng, tua zang suak ding maw, khen leng hoih zaw ding. Tua bang cia i sikan khat, simin khat nei leng. Tuate mah a om theih nang a zong tua dan a gengen i ve maw, in a haksatna Khup Topa tung i lungdam mahmah, tam hong phuahsak, hong patkhiatsak. Tina a i theih zai zuih ding hon khat om khin in, vai siang nai lo, man siang lo ei ciang a ci ni in maw. Ei a nunga teng in a i kikum liailiai kei a i zop to ding in. Tu zong tua uh hi pen a, kei zong nunga nung thapai kum 2 sung bang na gawm in a, nung deuh a, pa kiang na cia ki tapa thai bang dan uh hi ci in a, a na hal kik e. In a, nang tu na bawl kik ding maw tua laibu? Ong ki ngen ngen ai cia bawl kik lo phamawh ai cia. A phamawh lo sam ken cia ngai lian, sum le pai hun tampi bei in bel kul sam ken a hiang a hua a soft copy na neih le bel a khen kik bel haksa lo lel ding e maw, a taka ama i tua uh ni. Khen kik ding na thukim le bel khen baih lel in teh. Uh hi ci pen i thukim le laih ding e. Pawlkhatte mah Pi Luan Za Cing pat hi, Pi Luan Za Cing in zang hi ci. Tua ciang mun khat khat a lah uh hi mu kei ciang a, a space zong tampi a tua mete cing uh hi. Ahi hi ci khawng maw. Space zong tampi tak mang ki. H hau lo. Space vai. Space vai kilim pau lapin a zaw thupi khat hi e. In thu khat a khang thak a, i sum nei lote bel thu khat in laibu heu bawlte cil tentan sang a, a sim nuam theithei ding a kibawl zaw ta e maw. In a kizal cih pian a kol cih pian khawng a, i zaw ta nidang a bel hen ci tak a kihen e. Mai khat a tampi a ta ding hi in a, tua hun taktak bel hi nawn lo e. Tua na, space bel bei tuam mah in bangbang hi le space bei tuam te le laibu thupi, laibu pi te a bel a standard khat tawh pai in a, tua lo i chat ding pakpak te maw, ei lai kikhak pakpak te bel space patuam ding in a, kampau pian dan a maw, uh hi i ci lel zong phamawh lo. Ci ni in a, tua Nu Cing Luan Za Cing hi zong a hoihna ciang khat om lel mah e, kampau uh hi cin nal phei ziau e maw, UHI hi ziau e, UHI full stop maw, uh hi in a, tua pen a pualam zong zat lah nang om sa keng. Laibu gina i at nop te lah uh hi mah ci phot ngiamngiam leng. In tua i teh, nang a kici i tak bangah kong cih pen a zui nuam na hi leh haksat kei nak ding leh hal leng ai ve mate. Uh hi ci in a. Phamawh na sak loh veve leh hal leng. Tua leh Lai Siangtho tawh kibang pah ding ve. Lai Siangtho i zat dan tawh maw. Ahi hi e. Ahi hi e. A tuam maw. Ahi, tua ciang hi maw. Ahi hi pen bang ci. Ahi hi pen, ahi hi. Ahi hi. Nih. Ahi khat. Tate hi khat maw. I se. Tua pen bang hang tua ci cihna a hang om lo in a, na kitua ci zat ahih ciang tua zui. Tua hi lo ding, ahi hi, gawm phei leng e, kei zong gawm ngei lua. Kum nidang bang kum 2 kum 3 gawm ngei khin ing, ahi hi. Hi na. Ahi hang gawm tel ta le zong kingah suak lel e, kuaman zong thu bawl thei bel i tuan lo. Ahi, i laibu thupite ahi hi cia na khen ahih teh en zong tua zui leng hi lel cih tawh maw. Uniform la hoih zaw. Uniform hoih zaw, hoih zaw tham, standardized maw. Lungdam e.